Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? And how about the other boxes? Is there something dangerous in them as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. The captain saw America, but he didn't see Bidic. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi.
The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa.